Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yaac gan ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh, weic ninh nyei hnamv ninh gan ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv yienh, dunh yunh ziepc zuoqc ba'gi yungh dorngx, ninh zuqc dingc daaih nziaamv zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz-maaic zuiz linv ndoqv jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei qaqv. Ninh nyei nziaamv nzauh nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Weic ziepc nzaangc jaax yie duqv zipv Ziouv nyei korv-lienh. Weic ziepc nzaangc jaax Ziouv nyei en liouc taux yie maengc. Yietc zungv nyei hnamv dongh yie duqv zipv, hnangv wuom liouh cuotv, hnangv mbiungc liemh njiec. Yesu ganh zuqc dingc daaih, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv weic nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Zaangc Ziouv hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouh jiex buangv yie hnyouv. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv yie zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie, Yesu. Yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buatc yiem Ziouv. Yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv nyei maengc. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh beiv fuqv haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Yesu. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih laangz taux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh. Weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorngx. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh. Duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. O Ziouv, njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh biaux zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih mun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyutc baengh fim, longc jiex nyei seix maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun namx hnyouv nyei mienh, zoux nzuqc ndaauv doic deic nduov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangv, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaam yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daic weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh zengx daaih nyei qaqv. Meih bungx nqoi ndoh yie nyei zuiz lingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo gorngv taux bun mienh duqv njoux nyei kuv fienx. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc. Zien-zien nor yie doqc ziangh zaang nyei, mv baac ziangh zaang naaic ndaauv haic orqc. Liuz nor yie mv haih doqc ziangh zaang, liuz nor yie doqc i ziex yiemc liuz wuov deix yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv nor. Bun mienh duqv njoux nyei kuv fienx. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc. Ninh Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, mv maaih deix mbuo mangc jienv fangx linh mbuo nqaengc m'zing nqaengc deix orqc. Hnangv ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'yietv yiemc taux da'betv yiemc ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zei aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh mienh ganh dauh ninh mbuo nyei lomh nzoih buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Maiv gunv yie se hnangv maaih dauh maiv gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor, ziangh jienv nyei mv baac maaih deix daic mi'aqv. Ninh gorngv taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Liuz mbuo juangc jienv mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo duqv zipv daaih nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun yie mbuo sienx wuonv, nanv wuonv kuv fienx, weic kuv fienx bun yie mbuo haih duqv njoux. Tov Singx Lingh bun qaqv yie haih douc kuv fienx nzoih nzengc, weic zuqc kuv fienx nyei gorn se yiem Ziouv daaih. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo sienx nyei kuv fienx se maaih gorn-ndoqv wuonv. Yie mbuo sienx kuv fienx se gorngv taux yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Gorngv taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, Yesu hnangv nor daic liuz aengx nangh daaih. Kuv fienx nyei domh qaqv se haih njoux zuiz-mienh, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, longc Ziouv nyei waac njaaux, longc yie nyei nzuih douc, yaac longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov bun yie douc nzoih kuv fienx, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac kuv fienx. Tov Singx Lingh dorh ih hnoi haiz doz nyei mienh, dorh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv gengh jienv gorx, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Yesu Giduc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Baulo fiev yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, ninh njaaux mengh nyei caux muonc nyei taux kuv fienx. Kuv fienx se Yesu Giduc daic aengx nangh daaih. Liuz Yesu oc nyei mienh hnangv haaix nor aengx daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx nor oc, bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Kuv fienx dongh naaiv aqv. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh naaic ninh mbuo mv cai oc, weic zuqc maaih zorng-zengx camv gorx yiem wuov gitv lungh ndiev. Weic zuqc haaix nyungc? Zorng-zengx camv nyei bun cing gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, dongh ninh mbuo fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic mienh mv cai taux. Mv baac ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei cai taux naaic, weic zuqc se gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo mv haih duqv njoux. Weic zuqc Baulo ninh gorngv oc, se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Maaih eix leiz gorngv duqv njoux nyei mienh oix zuqc sienx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Mv baac gauh jienv jiex nyei waac naaic taux naaic, Yesu zoux haaix nyungc zuqc daic? Ninh daic liuz aengx nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Mbuo oc, mbuo mangc muonc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang naaic, buatc dau nyei waac taux naaiv. Se gorngv Yesu mv daic yaac mv nangh daaih nor, mbuo maiv haih duqv njoux. Weic zuqc sienx Yesu nyei mienh naaic sienx gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv se kuv fienx aqv. Mbuo gorngv taux gorngv kuv fienx, Ging-Sou nyungc kuv fienx se dongh naaiv. Se gorngv Yesu mv daic yaac mv nangh nor, sienx Yesu mienh yaac sienx maiv lamh longc. Mv baac Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc, naaiv se bun mienh duqv njoux nyei kuv fienx dongh mbuo hoqc taux nyei. Maaih eix leiz gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, ih zanc mbuo qiex dangx nor, mbuo nyei sin biopv njiec ndau mingh, liemh mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, mbuo nyei lingh wuonh aengx nangh daaih oc, mbuo nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo duqv siang-sin dongh naaic aqv. Mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx se dongh naaiv oc, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Maaih zorng-zengx camv gorngv taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv yie gorngv nor. Sorng mbuo mangc muonc nor, mbuo buatc taux nyei maaih Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa oc. Mbuo buatc taux yiem wuov zouv nyei ziangh hoc buatc Simon buatc Yesu nangh daaih yiem Lugaa Sou. I dauh sai-gorx mbuo buatc Yesu nangh daaih yiem Maako Sou 16 zaang 12 yiemc. Maaih 11 dauh sai-gorx mbuo buatc cuotv liuz Tomatv oc, ninh mbuo yiem jienv norm qongx wuov, yiem Lugaa Sou 14 zaang 36 yiemc. 12 dauh sai-gorx mbuo buatc Yesu yiem Maako Sou 16 zaang. Siec dauh sai-gorx yiem Gaa^li Koiv-Hlen, ninh mbuo buatc taux 500 lengh mienh buatc Yesu daic liuz nangh daaih. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang mbuo buatc taux. Se gorngv yie gorngv nyei eix leiz se gorngv oc, maaih zorng-zengx camv nyei buangv nzengc oc, sienx Yesu mienh hnangv nor. Gorngv taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Weic haaix nyungc Yesu daic? Ninh daic nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Ih hnoi mbuo oix dau taux naaic hnangv nor. Weic haaix nyungc Yesu daic? Ninh daic nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Ninh nangh nyei mouz deic naaic ndongc haaix jienv? Ninh nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Mienh oc, hnangv yie gorngv mienh haih duqv njoux weic sienx kaux Yesu, sienx kaux kuv fienx hnangv nor. Hnangv nor da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux nor, Yesu daic nyei mouz deic fai gorngv daic weic haaix nyungc? Mbuo naaic taux hnangv nor, Yesu daic weic haaix nyungc? Yesu daic weic da'yietv nyungc oc, fiqv mbuo nyei zuiz oc. Yesu daic weic fiqv mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 2 yiemc gorngv, Giduc siev ninh ganh nyei maengc daic weic fiqv mbuo nyei zuiz, yaac maiv daan mbuo nyei zuiz hnangv, yaac weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 10 yiemc ninh gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Yesu oc, mbuo daaih naaic gaax, Yesu zoux haaix nyungc daic oc? Yesu daic weic longc nziaamv zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Yiem loz-ngaengc waac saeng-kuv nyei nziaamv benx fangx nuqv taux Yesu Giduc, ba'gi yungh dorn oc. Yiem Da'yietv Bide Sou 1 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuqc meih mbuo nyei ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih, Ninh maiv zeiz longc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc Yesu, haih longc Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh nor. Hipv^lu Sou 9 zaang 12 yiemc gorngv, Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo, weic liuz maiv maaih nziaamv liouc cuotv, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo buatc taux mengh nyei orqc, Yesu nyei mouz deic, Yesu daic nyei mouz deic nor, Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv da'faam nyungc. Tin-Hungh jiu bun Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu. Ninh gorngv nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Lomaa Sou 3 zaang 25 yiemc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Hnangv nor ninh gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic Yesu orqc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu daic weic bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Da'feix nyungc orqc, Yesu daic weic bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Baulo gorngv orqc, yiem 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 19 yiemc ninh gorngv, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo buatc Yesu daic weic mietc nzengc zuiz nyei fiem-fingx. Mouz laanh mienh se zuiz-mienh weic buo diuc orqc. Gorngv taux zuiz-mienh naaic, zuiz nyei gorn yiem Aa^ndam daaih mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei gorn-buonv. Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc. Ninh mv daan hnangv, ninh gorngv taux gorngv mouz laanh mienh maaih zuiz weic zuqc zuiz gorn-buonv. Zuiz nyei fiem-fingx mbuo maaih orqc. 1 Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang 5 yiemc. Zuiz dongh mbuo ganh zoux nyei zuiz orqc, buo nyungc naaic mbuo benx zuiz-mienh hnangv nor. Yesu ninh daic weic tengx guangc mbuo nyei zuiz orqc. Mv daan hnangv, mv daan guangc mbuo nyei zuiz hnangv orqc, Yesu daic weic tengx guangc ndaangc ziepc nzaangc jaax zoux nyei zuiz. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux orqc. Mv daan hnangv, gorngv taux bun mbuo mangc taux hnangv orqc, Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec nzunc, ninh ziouc bun nzaaux nzengc daic daaih nyei yietc liuz dunh yunh. Yo^han Sou 1 zaang 29 gorngv, Yesu, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Lomaa Sou 3 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Tin-Hungh nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Ndaangc ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc naaic mbuo buatc orqc, ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih yiem ziepc nzaangc jaax ninh duqv njoux. Liuz wuov zanc hnoi nor, ih zanc mbuo sienx Yesu mienh mbuo mangc nzuonx orqc, dongh Yesu zoux nyei gong mbuo duqv njoux. Ndaangc ziepc nzaangc jaax nyei mienh naaic ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih zoux nyei gong. Ih zanc mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong mbuo duqv njoux hnangv nor. Yesu daic weic dingc mienv nyei zuiz orqc, da'cietv nyungc hnangv nor. Tin Deic Douh Sou 3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Saadaan, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun orqc zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix zuqc mborqv ninh nyei zaux nqo. Matv^tai Sou mbuo buatc taux Yesu doz benx dauh baamh mienh, buatc nqaengc nyei cuotv daaih hnangv nor. So mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic weic dingc mienv nyei hungh nyei zuiz orqc, Saadaan nyei hungh, ninh nyei m'nqorngv oix zuqc huv. Ninh mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei jienv. Zoux haaix nyungc Yesu daic liuz aengx nangh daaih se jienv orqc? Yiem 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 12 yiemc taux 19 yiemc orqc, Baulo tau taux naaiv deix waac ninh gorngv, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh nor, Yesu ganh njaaux ninh gorngv, Yie daic liuz aengx nangh daaih. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, naaic ninh mv gorngv zien nyei waac hnangv nor nyei. Yiem Maako Sou 8 zaang 30 yiemc gorngv, Yiem naaic daaih Yesu jiez gorn njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc siouc camv nyungc kouv. Mienh gox caux sai mienh, bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng oix nqemh yie. Yie yaac oix zuqc mienh daix daic, mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih. Yesu ninh ganh hnangv nor gorngv orqc. Ninh gorngv, ninh ganh gorngv gorngv da'faam hnoi ninh nangh daaih. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, ninh gorngv nyei waac naaic mv zien mi'aqv. Baulo ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, yie mbuo zunh nyei kuv fienx naaic mv maaih gorn. 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 ninh gorngv, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih nor, ninh daic guangc ninh nyei maengc hnangv, mv maaih gorn-buonv orqc. Baulo ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 yiemc. Mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz, daic liuz weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx gorngv Yesu nangh daaih, mbuo buatc taux weic zuqc caux Zaangc Diex, bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Baulo gorngv, yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc. Baulo ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh mv zeiz bun Giduc nangh daaih, ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 15 yiemc. Baulo ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 17 yiemc. Mbuo corc yiem jienv mbuo nyei zuiz, se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih, naaiv gengh jienv gorngv weic naaiv Yesu daic daaih nangh daaih naaic gengh jienv taux bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. Baulo ninh gorngv orqc, ninh gorngv se gorngv Yesu maiv nangh daaih, sienx liuz Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 18 yiemc. Sienx ndaangc fai daic mingh nyei mienh za'gengh maiv lamh hnamv orqc. Mbuo yaac maiv lamh hnamv dorngx se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh, se weic naaiv orqc, seix zaangc ninh gorngv gengh maiv lamh hnamv aqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, mbuo mv haih duqv njoux, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx nyei maiv lamh longc, yietc liuz maiv lamh hnamv. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, ninh maiv haih tengx meih jiex daaih ih zanc caux nqa'haav nyei. Se gorngv Yesu daic liuz mv nangh daaih naaic, ninh mv haih tengx mbuo. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, ninh gorngv-baeqc nduov ninh nyei sai-gorx mbuo. Ninh ganh gorngv ninh oix zuqc daic, ninh oix zuqc nangh daaih, ninh mv nangh daaih nor, hnangv Matv^tai Sou 20 zaang 19 yiemc, 28 zaang da'luoqc yiemc. Se gorngv Yesu mv nangh daaih nor, ninh mv haih zoux daic liuz nangh daaih nyei gong, zoux domh sai mienh nyei gong, zoux mbu'ndongx mienh nyei gong, tengx mbuo ih zanc hnangv Lomaa Sou da'luoqc zaang gorngv, hnangv Gaa^laa^tie Sou da'nyeic zaang 20 yiemc gorngv nor. Se gorngv Yesu mv nangh daaih, mbuo mv haih maaih kuv fienx, mv haih maaih sienx fim nyei gorn-ndoqv orqc. Mv baac Baulo ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 mingh taux 23 orqc, mv baac zien sic, Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, weic zuqc zoux daic mingh nyei mienh nyei dauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh zuqc nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic Giduc juangc maengc oix zuqc nangh daaih. Mv baac dauh dauh zueih yietv zueih nyeic nyei nangh daaih. Giduc zoux nangh daaih nyei dauh dauh, nqa'haav Giduc daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv oix nangh daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei, mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo piatv, mbuo mv mangc taux orqc. Mbuo laaic duqv gorngv, Ov, m'dauh mienh daic liuz nor ziangx mi'aqv loh, biopv jienv ziangx mi'aqv orqc. Mv zeiz orqc. M'dauh mienh nyei sin aengx nangh daaih hnangv nor naaic, mbuo hnangv nor zoux bun taux m'dauh mienh nyei sin naaic jienv, weic zuqc ninh gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu aengx daaih wuov nzunc orqc, Giduc aengx daaih wuov zanc, benx ninh nyei mienh wuov deix yietc zungv aengx oix nangh daaih. Ziangh jienv nyei mienh oix goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh, mv baac daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv orqc. Yesu jiu bun mienh daix laaix mbuo nyei zuiz, zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Lomaa Sou da'feix zaang 24 yiemc taux 25 yiemc. Bide mbuox Yiutai Mienh, Meih mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax daix ninh, mv baac yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh taaih ninh faaux hlang, bun ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx zoux bieiv zeiv yaac zoux Njoux Ziouv, bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Yie mbuo weic naaiv deix sic zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun muangx ninh nyei waac nyei mienh. Singx Lingh yaac caux yie mbuo zoux zorng-zengx. Gong-Zoh Sou da'hmz zaang 30 yiemc mingh taux 31 yiemc. Naaiv gengh jienv gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Ninh daic liuz nangh daaih liuz maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Da'faam nyungc, Yesu nangh daaih bun mbuo duqv njoux. Baulo hiuv duqv gorngv se gorngv Yesu maiv nangh daaih, mbuo maiv haih duqv njoux. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang mengh nyei oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'ziepc zaang da'juov yiemc. Naaiv bun mbuo mangc buatc nqaengc nyei oc. Yesu daic liuz nangh daaih maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Bun mbuo haih duqv njoux. Yesu nangh daaih bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou se zien nyei, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Gong-Zoh Sou 13 zaang 30 mingh taux 35 ninh gorngv, Mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Ninh hinc cuotv bun yiem Gaa^li^li. Ninh aengx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh buatc. Camv hnoi nyei, naaiv deix mienh ih zanc corc zoux zorng-zengx bun I^saa^laa^en Mienh muangx. Maaih eix leiz gorngv Yesu daic liuz, mienh buatc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mv zuqc cai, weic zuqc maaih mienh camv zoux zorng-zengx. Yesu nangh daaih bun cing gorngv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu se Tin-Hungh singx Dorn, kungx Tin-Hungh haih bun ziangh maengc, kungx Tin-Hungh haih hingh jiex daic nyei qaqv bun mienv oc. Mienv zieqv duqv Yesu nyei, mbuo jangx duqv oc, Yesu yiem baamh gen ziouc mienv gorngv, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn aah! Ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Maako Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Yesu nangh daaih bun cing gorngv mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'4 zaang 25 yiemc gorngv, Yesu zuqc jiu bun mienh daix laaix mbuo nyei zuiz, zuqc daix daic, mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv mbuo buatc Yesu nangh daaih weic liepc jiu-baang. Mv daan hnangv, Yesu gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang. Yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc. Daic nyei qaqv orqc, daic nyei gaengh orqc, mbuo buatc taux yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc daic, mv baac ninh aengx hiuv duqv gorngv ninh aengx nangh daaih. Yesu nangh daaih weic zoux daic caux nangh daaih nyei mienh nyei Ziouv. Weic naaiv Giduc, ninh gorngv, weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Lomaa Sou 14 zaang da'9 yiemc. Yesu nangh daaih bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv orqc. Mv daan hnangv, Yesu daic liuz nangh daaih bun mbuo mv daan gorngv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv, haih bun mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Yiem wuov tin-dorngh. Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux yie, sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv se maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yesu aengx ganh gorngv naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux ninh aengx oix daaih dorh mbuo. Ninh aengx daaih dorh mbuo, daic mingh wuov deix orqc, daaih dorh mbuo nyei lingh wuonh. Ziangh jienv deix orqc, goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Yesu nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nyei nangh daaih nyei dauh dauh orqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 20 yiemc. Naaiv se da'yietv jiex wuov nzunc daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo buatc taux liuz yietc liuz mv zuqc daic nyei sin. Maaih mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen nor, Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo mouz laanh mienh zuqc daic nzunc. Mouz laanh mienh zuqc daic nzunc mv baac maaih deix ninh mbuo daic i nzunc orqc. Maaih deix ninh mbuo daic i nzunc, mbuo jangx duqv 12 hnyangx wuov dauh, 12 hnyangx wuov dauh sieqv ninh daic i nzunc. Mv daan hnangv, mbuo buatc maaih dauh mienh lunx mienh ninh mbuo gaeng jienv cuotv wuov, ninh aengx daic i nzunc. Liuz Laa^saa^latv yaac daic i nzunc. Weic zuqc ninh mbuo Tin-Hungh heuc ninh mbuo nangh daaih orqc, liuz ninh mbuo aengx daic mingh, daic da'nyeic nzunc ninh mbuo nyei sin. Laa^saa^latv caux jienv 12 hnyangx caux jienv dauh mienh lunx mienh, ninh mbuo duqv Tin-Hungh heuc ninh mbuo nangh daaih, ninh mbuo sin nangh daaih, mv baac ninh mbuo daic da'nyeic nzunc sin. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor mengh nyei. Weic naaiv orqc, Yesu daic liuz nangh daaih nyei kuv fienx hnangv nor. Baulo ninh gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv, Yie ganh zipv daaih nyei kuv fienx orqc, yie douc fai yie zunh mbuox mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Hnangv douc waac mienh gorngv yiem loz-ngaengc waac nor, hnangv Yesu ganh gorngv yiem siang-ngaengc waac nor, ninh daic liuz ninh aengx nangh daaih. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic Aa^ndam zoux zuiz yietc zungv zuqc daic. Weic Yesu orqc, mbuo haih duqv ziangh jienv weic ninh daic bun mbuo haih duqv ziangh. Weic Yesu daic aengx nangh daaih bun cing gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu ganh gorngv orqc, Yie se dongh mingh, yie se dongh bun mienh nangh daaih aengx ziangh jienv wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx duqv nangh daaih. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc. Weic Yesu daic liuz aengx nangh daaih, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu, meih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh nangh daaih, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc. Yesu zoux ziangx, ninh daaih zoux ziangx nyei gong. Ninh daaih njoux mienh, zuoqc mienh. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh nangh daaih bun cing orqc, i diuh jauv yiem naaiv baamh gen. Meih haih mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc yiem meih sienx fai zipv Yesu nyei waac. Nqa'haav yietc liuz nyei dorngx se ih zanc mbuo ginv orqc. Yiem naaiv baamh gen hnangv nor, weic Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Mv baac mbuo yietc nyungc mbuo hiuv duqv gorngv orqc, weic Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac aengx haih duqv nangh daaih. Naaiv se benx kuv fienx. Yesu gorngv orqc, haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie, wuov dauh yietc liuz mv daic. Naaiv meih sienx nyei fai orqc? Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei sin zuqc daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz ziangh jienv. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang 16 yiemc, duqv siang-sin, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv naaic mbuo nyei mouz deic, naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Naaiv bun yie mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo zaangc ziangh jienv wuov dauh Njoux Ziouv. Yie mbuo zaangc nangh nyei wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh nzie jienv yie mbuo. Meih nyei en gengh longx gorx mbuo yie mbuo, dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc meih daic weic yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh. Mv daan meih daic hnangv, meih daic liuz aengx nangh daaih. Lungh ndiev nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo zienh daic liuz, daic liuz mi'aqv. Mv baac yie mbuo zaangc zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv, zaangc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh wuov dauh Ziouv. Yie mbuo zaangc doz nangh daaih wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx weic Yesu Giduc zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh fungx ninh nyei Dorn hnyouv Yesu daaih weic zorc longx hnamv yaac kuangx zuiz. Ninh ziangh yaac daic weic maaic yie nyei maengc, mbuoqc norm zoux kuv bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic. Weic Ziouv ziangh jienv, hnyouv orn-lorqc haic, duqv hlorpv ziangh gu'nguaaz, hnangv haaix ninh bun nyei zien njien-youh, mv baac gauh longx se yie duqv hiuv dingc naaiv dauh gu'nguaaz haih buangh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv gunv jienv njang hnoi, aengx caux maengc maaih jaax-zinh camv haic. Weic Ziouv ziangh jienv, liuz maaih hnoi yie jiex wuov ngaanc ziqc ndongc, setv mueiz yie borngz hingh mun nyei qaqv, dangh jiex wuov zanc, yie ziouc duqv hingh jiex. yie mbuox Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang nor. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv gunv jienv njang-hnoi, aengx caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic, weic Ziouv ziangh jienv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh